niguo kurigirigwa n'ibigori byonsi. Kenyeji nigo cyabere kigosimekwa imeyeliro bali Gusii asama tukamange nabere ngotarira abaremi au imeyeliro bali Gusii ase wikara litukolya lero na chire wikam imeya embassy yereme ya Nyakoe imeye constituency ya Kitutu Chache South ase na mutaliro murimi oyomo oyokora Oboremi Bw'Egesare omwancho mulirire timetekero kwe gucingeni Bw'Egesare ninkiyo gutira andake asobongo bwao ekigara sama tukamange twakwa nigoriye chinsaga twakwa nigoriye linagu nandanda kentura tarira bali mibange bagwati cingeni kolende korutura batalire ntukwanire amangana mange igore chingeni echu kuri nase tukolya rero tetora kwa no mulimito imeyoboro bole minobonda atwerera mange igore yobosimeki Bw'Egesare andake ninkiga niri asobole ndio boiga kurugo ogosimeko gotanga ni baka kuika omwali obwe chingeni echiga baka chiagota ali asichikuira emetinyi wetania emetinyi bere elinde lichamanya kogota mbwatie imeyomoro bole minobonda twesemie na kwemanya mange inyoro tubwatie semetandao yito ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na naboga nabogotomera SMS wetera sinambira screen ya ogabu ende tunyako tusanga asobwamo omulimi bweli tukolya lero anda kora tebyango ainingu igaiga ituli nchasa mulita nenguru kwa ginaske muntu igambone kurwe kenyero kya nyangweta bo matara bono chinyini chichiane na bonko andake utarika sensemo ye chinyeni ora tebyango ingikuare gokora nyumo tarachaka gusimeka chinyeni echiga ona renge asensemo yo bulimi bw'echibando nkara bando nchingo gatibuya nkaimuka nkara igonkorema ndusie kenyambinse ngake megukonda tubuyo ne chintatare Bw'Egesare egera mbeke Bw'Egesare ekagera nkareta Bw'Egesare nkabeka goikera boniga mnoroche twachakire kokiaiga anda ke mama gaiga utarachaka buna kwa rete Bw'Egesare ugasimeko gwatebire buna kwa rostio mugondo nyumo tarasimeke Bw'Egesare ngwatemeta ndake chingeni chinde chiengao chinyeni natemete buna chinsaga neli nagu lakini nkanyora chinsaga neli nagu igo kwa emutenke Bw'Egesare nabo kwa weta ni 2 months kulingana muno okerendete igobono andake ne myaka erenga iga kwa kore Oboremi Bw'Egesare Oboremi obwana nara kore myaka etari mekangi etano gochigoro igo botambiga ne Bw'Egesare gusimeka buna kwa rusi nane Bw'Egesare kuiranire bone enkorusi Bw'Egesare na simeke ntigeri kende 1 month alafu nande ndionchore mbeke chinsaga goseli nawo yongonchore liole asinyeni chinda se chinde ngochonchore dinde chinyeni nasimeka gasosa omotere akamboga agasukuma yani Oboremi obokoboke wagera bwanya kongendereri abana none school fees buna ndigereti usimigete Bw'Egesare gikiao kuruma atari bakaruguralia ndo chingane kengekere anda kora tebye kero guchaka gusimeka bene kwanyoro ino mugundo ri getibu no yole mwino gabo toirango bene asobwagare otwererenga na kyo mugundo yo kwariganigo elinde ryoba ori tayare oguchiko Bw'Egesare kya somugundo umugondo yo nigo okonyorema onyotigo orare wiki yemo wiki ya kabere osoe konyoboke orusio bochafu bolo beke igoro arafu amatukata tochiane orete orusio ubieri ochake kubeka kwake bikamago byechinyeni anda Bw'Egesare kina kiyakoroka na mate nonye turaba Gusii abandi bari batamaiti na Bw'Egesare kina kiyakoroka nekire go ngabuna lina go simora igo chutonga sande kora bayirango na Bw'Egesare kibwente korokana utarachaka gusimeka nane na kiyo gusimeka bona se ebitukora kogenda Bw'Egesare keke chintatere nande kero wakeretire kero gusimeka go wakeraini buya kengima kwa mana koreta kwa manya go itorora asechire nchiri kogendera aibono kwa ro watuba igono bekera neti oboyo omixeti kwa manya go itororera ni kogenda kwa nyakutu gutuba kwa ro igo kwa kana nituri gutangana ko boyo buna ngende nando me ukorete Bw'Egesare beke nsole tano boyo asoya wochogani omago so kubeke chireni kogenda anda kengo na chake ubuyo bwo gutumeka mburi bweduka gusino bwechinga ko gusimbo gusikinga ubuyo na bora tumiko bweduka gusotumika ubuyo bwechingoko anda ke kora totebyango gusoboto bautimboro bwo gutumeka cyo ubuyo bwechombo gusichingondi no bwo gutumeka bweduka eto bauti nerekero ko ronyora ligese
nchenkoro bweduke bokongira buya ekero nkobe ngosimekera chinyeni ekero ndigere tiga igando chenga no korete gento gikuru spacing yani ribaga kurwira inyende uchia seyende ande ekero ndigere chenchiro simegete ndo chenga chira ibere chiramu ligali lyabagati ibere chikabamo ligali lyabagati kora toera ngunga nasikigo osebo simekibwe sana obwente ko bayi osimekibwe sana obwana tako bayi gutatigarende na nimbwate plan yo kubeka chinyeni chinde gatia ekere chichigo chikorwa na nimbwate plan yo kubeka gento kende gatima igo kere chigo chikogota nabo korete chinde gatia nabo korete chinde gatia anda ke ite guite chinde gosena pone chiriri chigo chikogota chitigareti one week ndusyo chichinde nkobeka ande gati ekero ngo chikorusichiri enyore chinkuru chirense igo nabo chikwa onchore nabo ngo chana onchore liga nana onchore liga gere biasa byane byangenderere buno gende to korubuli nyobo iga Bw'Egesare anda ke Egesare ikiga kuruna kwasimeka ama tukalinga ye kuira kyanya gwata bono kyanya koroka Egesare yasokira Egesare ke karo wasimeke ge ukora matukana gucyatano kwanyora yachakira gusoka ekero gya kurira matukatano yachaka gusoka kwarete ryogo kwanyago akanepa ne pambo eko waka ne pambo go wagetura ekero wageturire wako yakora one week gyachaka gucharito wiki ya kabere kwanya ya chire rito alitelme gochiri ya kabere bona kero ya chire ritelme gochiri ya kabere kwanya gokorake wiki kwanya kwa bona gwatebire igoto tebe ase wiki bona kwasimeka osichi wiki bere Egesare kyanyera kwa okwa wiki getaruke wiki ya kabere okeriogo wiki ya gatatu ngekwa anda ke gento ngirina takire oratwerera subwagare gwatebire nga ngo cyarore ryogo gekeboki yogeria ndake gotatigo kuboki buoka igasinde nero yogeria gokonya ase chinyeni ichi yogeria ngokonya rire ase chinyeni amakonde nara konyora gochatocha chinyeni ekero kwa gosebichuni ekero kwaretire ryogo riri kwabekire chinyeni chire chigosoka chire kiria gosechire chindamu andane norigere rimune Egesare munakeri bona ekero twaete tukarua na areta ryogo tayari ngasiara turuchi munakera betari asenara bwa kwa bago gontebia nga kwara korire chi kwara temere gusimeka chinyeni chinde chingao kora tebia ngo gatie Egesare neli na anda ke nichinsaga na lekero ndigere tino simigete sukuma ke no simigete liso sake kora tebia ngo nga gatie Egesare ne chinyeni chinde Egesare gero kina kiyo gukoira gutatiga chinyeni chinde Egesare mbia ge kongira aso gonchoreri echiro rende konyore bese esugu none sumangini chinde chonse nchibwate bese gutatigarende ekobwati na kyo chirendete none sukumene benke kero nyete tilio no isakurigere libone sukuma muneri igonga etete lyogo no egwembese na bo gutamani kuri yaro ningi bona kina ote lyogo riri ya kero bwagete ngini ya gosaseri yo tebe igo andake igo kwa guru chege sare ngiye kwirisinjige ge kwira matuka mangake kubwa chinsaga Egesare ge kwira matuka mangake kubwa rina ugose chinsaga andake tiganda kubuli andake gutatika gusimeka chinyeni kera kero ndigere tinga gwatebire ne chinyeni chindo gwonchoro lya samagalia yatigatia andake no take usimeke bintu bune bituma usimeke bintu buna chinyende gatia asi chinyeni echi monone bituma urabeke ikyagera ekero ukurigereri Egesare kekenga chinyende bono ekero kurusi Egesare ke wake bandogati kero kwarure bandogati nandi kwari ya sande kwa saya ribaga akwembeo nandi gwa sukande nandi gwa koraki nandi kwa ros nandi kwa beka ndongere kelito kurukanga ekero gusimeke bintu byemetinye tatatu notakire ko gwasimeke season yentanga ni gosera undi yentanga ni yemetinye tatu notakire gutiga sayo obeke gende kingawo yo kuire metinye menga ke nando me kuire nerera andaka iwante wakola semya ke tano kunya gusimeka iga iki kiagarire chinyeni echichira nense essence moyeli yasa senjo koiroreri chinyeni kero irorete chinyeni eri koira Egesare chinyeni nse bona kero usimegete kero muta yabe irake ngonyororeri Egesare nane bono kurante byango chinyeni Egesare iki nduchenga asenche kolenga no kuligere likuwa nigo kiramo amosana asichira yasera inye yemo asichira inye chuna chiri ibere anda kelse semo yokuburuga na kiwo chikwaburuga chinyeni echi tari okuburuga Egesare igogo soime no koboko kwana kuyoro sana ruriru abeireni ekero kuyoro sana rugo
kwa kiari bagembe yagiaka giakoraki yasibuka kenke bwati boko ngwaso aso kuburuga nguchikore to bokombwetine na kigekogera kiabe kuchiraini aunge turiko imuki bokombo chuko kiburuga ogwetyo koboko kweyoro sana rurimi wakurana na karakyo anda kenasige kakingana na kiugo cha kuyoro sana uru na ende gwikenga kiki na ande iroriro rwa kabiri kunya kurusi bono rusano uru muna bono kurutwa chakito kwa isa Bw'Egesare kerinki ana kwa guru kyagira sae singi nchari mitubia bono kurwabu ekeroge gucha kwa urimo na bo bwana tokoreki osoime bwagire igo bono gya kero kya irugo ni ria gatugyo kwa 3 weeks umago so kwagira Goto tebe una gwasimeka singi no ciarite riogo ase singi yo bolendi bisoke byana ndira makondasire igo bono kuruga gwekero kwa gutangani ogwa kabe na kugo kunya kwagira kurusi mondero yu chakire gose omenta ri ya ikira gosoka na ruko no kurusi na ndoro sana rolinko garo rore rwareta amakondi igoro sana oronko garo makonda cha singi igo bona yo kulire runa rwasoka kwa runa kurusi anda ke ora asogo kurusirio rusanoro na ibi kugocha gwa simora gosino bwata abantu bakonya urusanoro nabo ukuriya abantu nomba bere batatu kwa batebi nchumo nkonye Bw'Egesare sengencho turabamo na inchankyo na inchena gusange sikendi bono iro kusoko iso Bw'Egesare kega uroche nimbwate company jane gari gocha yakoraki yangaesi yagera twaruo na ande twachi kwa sanda ngao na kerondi gereti ndochenga no etesemo ya mate ankero lakini asina ndochuchiro guraria ndochenga mbono gya gusoka anda ngigiye kugera kwa rochenga tiga kwa beka igo kende gya gusoka kende ngero gose Bw'Egesare kekeruta gete gekoire buya igo gusimeka ake yani ugusimeka asokwa nande rikeke uchigosoka nande kwanya no begetekende nande rikeke uchigosoka kwanya no begetekende bona kiako gara twana kubika kugenderera igo igo lende gokonya singi choro monchoreria bwo kon singeni echi igo lende gokonya lende tochikoborupi tinchikoborupi kwanya lende rikeke kunya kokota kende ngerege gucha ikigancha chikuoma bon nanda ke kurwa asobosimeki totebe kurwa asobosimeki na gwasimeka litkolitangani paka ndake asikiri chikwa iruo kwa gutangani anda ke nande mbolendi kibulyo guchigwako obolendi ekero kwaire obolendi bwokotete otakeiro kere orende chinyeni chao bwagere osiarire riogo igo bon ngetwara bachabo nkeba ngesiarire riogo bono kora bwatiraga turagenda somotimo kakego kutukwina sensemo ya kabiri no chikota tebyanga maroireki akonyora chingeni ichi anda konya na makunda ali gwateba na kyuko yakora kurwa singeni ichi ga indi chingeni ichi nyakwa chikwama omwancho maliria yangagere tinogerete gutubwatia imeyo moroberio Oboremi nobonda okoreto gutambiri tukuria chimatatu ensemo ne nusu na Mildred Mumanyi asobeto gusangano yo mitokuro mochaka na satwerere iguru ye chingeni chiga Bw'Egesare na kiye gusimekwa handanda kembole ndikibuli buganire bono nyora gutubwatia asemetando yitu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na boyo na bogotomera SMS wetera senambira se screen ya ogabu liboldia undia nchira ne mega sigeta sendi yetu kya Ndizi TV tunyakobato gusanga asobwamo tutana nasumutimo kakego ngwira na tole omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Eduka yobonchoreria ya Kisii Mart Mega nigo togukoreria amangana maya igoro y'ebintu ao tokonia asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge chi dispenser chi washing machines chi TV set chi generator chi microwave gati ye chinde ntobwate chi dining tables chi sofa sets chi TV stand ebitanda chi coffee tables ebirogo byo ikaransa
meza gose office seats ebinto byaborere ngamona emeito yebirengo au chiduvet amarangeti chineti chogotanga chiumbu ebinto bya jikoni boigonto buate chithamos chihotpots chisani ebikombe chipressure cookers chindagira boigo ntobwate buna emechere amasia mandasi amaguta yogo karanga boigo ntobwate ebekari yaito yokoroseria emegati ebikoroto nigotobwate byechingencho au buna ebyeskuru cashews chirabas chisport shoes asabanchi bebinyugwa ntora batiga magega asengencho ntobwate nsemo ya wines and spirits ase morego kie chianga boigo ntobwate cha latest design chiabana abasubati amo nabasacha ensemo yokogo kiabana ntobwate chitoys au chinyange nebinto binde asebalia mubwate chigali timo baisakoya amase asengencho nigotobwate libaga ligale asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo byaigoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya Kisii Kisumu mbarabare namagacho akwanza building. Kisii Mega, the only money saver in town. Omobogani o Camel Park no mobogani omonene asorogonko rwanyanza ya irianyi ogotoke nsemo ya Kiogoro e county ya Kisii ni gotoko rwobokoreri bwebirengo byigoro mono astobwate restaurant eyoko ni achindagira au oigo chindagira cheke Gusii astobwate buna engoko ye kienyeji enyamensambe egatie chinde asamagori au asensemo ya bari bakwegokya ntobwate binyuwa byechingencho au buna chibia amache chichba nebinde binke ntobwate chinyomba choboraro chiria chia regular na boigo executive ntobwate boigo asabana bakogosoreria swimming pool yabana na boigo eyabanta banene nero asibari yabaganete komerana iri gukora emisangirekano ntobwate conference halls nigo twachakire museum astobegete binde bikoro ebyo byagatumekire chinga kicia kare twarete boigo chingiti cyoro sana una chitotoys chimamba egatie chinde tochandeka aso kwegeke gari yawe gekugera ntubwate ribagarisaine evani okubugori abageni nako bataria sechi game reserve imeyorogongo rwa Nyanza na boigo isko ya Nyanza nero ntubwate ensemo yogokora emeyega au bune yoko iborwa gose birthdays boigo ntubwate asamanke tarere website yaito www.camelpark.com gose twakire simi wetrase namba enoti isano na ibere eyemo inye isato isano na isato isano nemo isano kianda inye gose enoti isano na ibere isato inye isato isano na isato isano nemo isano kianda inye gose enoti isano na ibere isano nemo isano na ibere maragatano inye Camel Park omobogani ogokoretero bokoreri bwebirengo byechinse cia maiko asobwororoke gima Ndizi TV obwansu bw'omugusi omwancho murigeria inyora nigo tagendete gukwanira igoro y'Oboremi Bw'Egesare anamuna muna tono murimi tubwiri tukoria nagendete gutumanya ng'Egesare iki nakiganiri oborendi bongana ngaki wana tubwati imeyo moroberi Oboremi nobonda okoleto botambiri gole chamatato ense yamone nusu astogosanga asobwamo igoro y'Oboremi amo nobotugi bonde bwensi tubwati wetera semetandao yeto ya Facebook muna Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na nabo yona bogotumira SMS wetera senambira ze screen ya ugabu ine tunyako batogosanga asobwamo ine omwancho muri atimeti igoro gose no maite igoro y'Egesare ni chingeni chike Gusii chingeni kia lenge kuruge koro buna chinsaga gosenge nchinde chonsi nabo Egesare ngebwate amadini au gose ebinto biribi kogeranga bya korosi omobere asense moya health wise gosa sense moyo yokwaga chomobere Egesare ngebwate gento gekorukunga proteins ase me madini ane sa madini ali akaniri ngebwate gento gekorukunga vitamins nande bo ngebwate minerals chiko buna iron calcium ebinto bina madini ali agotoka ase Egesare kigekogeranga kukukeria yakwaga chomobere asense moyo boli ndiyakolendo somobere enderi tokonyora amarwire au nakero kwa dagale senye gitale kero rwarete ngote bwori kali chingenche kenyeji chinchirichi Egesare linawu chinsaga lisosa
amone chingeni chinde chinyinge wona sayo amaketi gaturarerwa no yo minto oromoremi oyo gotera mangi atatebinga tinsage chiae andake mama asensemo yo gosimeka tinsage gosege sale keiga asobo manyibwane maitenga chinda tari chaigo chinga chingende onye tinagosera kora tebia ngaye gukura chine ko megocho gosimeka gosena kyo gochwakora mwancho murigereria Ndizi TV ngwachati nche Egesare kekia nembaro ba koineka na ndembaro batari koineka bono munanche tindi koineka nche onkorata nabeka ekegima kitainekiri lakini na ndembaro ba okeineka bamanya gukora ki bamana gusimeka one kero na asimekire Egesare kekiane ikegukure gwike ya mokia mana kuruka ekero kiorukire na ndentu bwata makonde agokora ki ekero kiorukire ke gukora ki gegotocha ayare kemonyo na makunda yarende alia kuria matonara ona kero narorire likonde lia segesiru mune chinyeni munuyeke kero ndoche gia segesiru gonko genda nerega iga yangoro kyo mwancho muri ona bone ko mwancho muri rigereti ne bwate chingoro aho gaiga timaiti gose umo yo kubwata chibicha na toroki usikorira ri chingeni chinchi bwate chingoro getega itoria ndisa legete kora tebi yango ichi buna ne likonde gose ni eneli konde tari kemonyo eneli konde bono okogenda ore ogende bakese duka werese munyene bweduka akoeliogo ejiro tokuruka diason na mbole osafi ore to mix ya marioga ayu egero beke pambu obeke mogongo so gusiarera chinyini chi after 2 days changere ko nchoreri to korrangure asensemo yo gosimeki ayangwate bangani chiraini ogwaka mbali bagwake bikamago kora tango botobauti yakenga uyo gwake bikamago nayo kubekera inye tobauti neruye etabauti yaro yanana sana so yo gwake bikamago no yo gwaka chiraini choyo ngo ikwanera iga igongo akachiraini asengenche bikamago biechiraini ebi igako bekenge kubwa bikamago yekero kubeka iga chiko bachinyi ekero begetera ini gamna begetega chiko bachinyi ngaso kwara kini bikamago chiko bachinke wana sensemo ya maruire gwatebire nga maruira kuri chingini chianda kene kimonya mono na makunda ali akulimeli na yandalia amatu andake kura tutebia ekero gusi kwa chingini china bona sensemo ya matindo chibwaete yogo ndeli korukunga post harvest interval yogo lioko oko buna kwa wasiarira nandiri ya sobuki bwangu bagatenga matamenta gusiria sobuki bwangu andake kwa nyukwanya kulitumia mugondo kwa ugaira nchena na kulitumia lakini amalio lio diason ili kuongira biana mbole osafi ili kuongira bia Oboremi bwana na nakorra shidende igane nemo na itutumia lio linga nkonyorura abantu bande gusino muntu kwa chingeni boye megotega kitingo kwa era na siarite liogo oganye bakamatuko abere usatatu bali bagoteibo igo unabona kero kurigeria nsemo yechinsaga bali bakora Oboremi bw'echinsaga nene mono na mbali na arataligo bagontei barubuna ba muchi bali basiarario ogeria post harvest interval iliyo kogeranga nugo chiko kwa kabere kwanyona ndiri Egesare nyinge andake buko asibali bagosiara gosibali okora Oboremi na barugo gosibali omanyete barubungu bango tumeka bali muna bagotebia naye gote utake gotema gotumeka ngutumeka bali lakini nche tindali tema mbono ndata kenchi kulitema nande ko siarera kiagera nana kutumeka lakini bono ninche nditeme buna bagukwana na rolindo rubuya bwaye bono andake kurato ira bene asenseme yo gosimeki watebire nga asogosimeka chingini chi andake nege kakengana na kichiko ire chamanya kogota pikuru mugondo gaiga Egesare eke ukura emetinyi etatu kuchia kiamanya kwa rapi iye tatu naboko nyora kwara twarire ligeso ngobuna emetinyi tate gochakane kiairi bon anda ikora tebia ngobo tobauti kera ngobo tebi na ndina kuboria anda kabukare igoriye chingeni chikwara asimikire oiso kurigeria semo yichinsaga wanyana semo yo gosimiki bwaye ubo kwa bwaye na bane ne linawo kora to ereseranga lindo murigeria arorenga nkikiragere anje gusimikali Egesare ko compared gosekorengani ne chinsaga Egesare kibona muna kerega ekebwato kwa ukore raisi na ndibona kero kwa bwangu kusemambi mapema yani chinsa chinde chance lakini iro ka chinsaga chiro chio tae timambi to kwa mugaso lakini ekena bo kwa mpaka mugaso iguru
na kitwanchirite bono muna Gisare na bogocha no sana no chake kwa lakini nsaga to goswa sana no chake kwa yaya anda getiganda ko boli gwatebire nga asiki nsaga nchibwate obokomwake kwa ase Gisare kekerokyo no nyingi bwati ase ko tugulire ubielie kwa machingi nime ko tugulire Gisare urige ni chinsaga nkenda kibwate muchandake nsaga na nchibwate yani ena stenganyora nginjira ni ruguchia nsaga turi guchia buna yo matena matoko kwa kisaga nchibwate njira ya yora ayegera nchigo tabwangu andake ekerukura simeka ingorore mu intobuniki chinsaga karuta eti chogota bwangu kwa uchitigaria mato nande gwachirusie bite lakini bone mune chicho kurusie amato kwa genda ngobuna kwa rusia mato kwa koranire nekero kuligere buna bono kwante bya ngango korore gento ikorku intercropping noko ogochenchania wasimeka rere bitumere raini ye nambya ni chingeni raini ye kona ari chigo chikogota raini ye lera ne gente kyao korante byange kinkiyo konyire likwendra liga sali chingeni chiga yankonyire sana nabono ekero nkuligereria sikiando sirinata esichobole mubando sirinatambe bona muna burucha baminto bari mugunda na butukwaiga na babaira bangebe sei na beke kiumbe nimbota abane school secondary babe karana bekire kiumbe base yankonyi na rusiro na kanira abane school fees igo kibono busobore mwo bwarangendereire gotebe bole mibwechinge na barubu no buyabole obuya sana bona asensemo ya asa amalio gali gwante bya usiara nigoro ye kwerende nigoro ya makonde mono amakonde na neke monyo andake ekerongurigire lichinsaga mono kera na araro lichinsaga chinyinge chiabungu twara chire ekemonyo andake si no Gisare no ekeriga na kero ngwa tikeri ekemonyo mono gosen kero kina se kerangege nese kubungu twara kera amakonde nekemonyo mono na makonde lakini kemonyo na kera kingo korake ngotuka kere bon akero kurigeria Gisare kiga kurugaria sosumegete paka galia sigikirite bono iga kurante byangu kwae kero kwa tutebe gose buna bono waite kurwari baka chi gunire ngaiga gose kerengo kingana na kiora rusi chiraini chi kurumata kurwari kero ngaite chiraini chirimba kagaiga ni chiguni beren kurusi ndichi Gisare kene kenge mono Gisare kekere kenge mono na inde ni simegete kende gochirugo na ande kende roche mankira au na ande kende muna to kuna kwa kogenda muna twaite tugatiga kogenda bon igoto teba Gisare uko Gisare ine linge singe simegete kuna gwate achiraini chiga igo kwaachia kiabe kenge bon akero simegete chiraini ukwa Gisare nyinge bon ekero kurigereria buna bono iga ekero turigerete buna mugondo gaiga buna bono iga gwatebete ukurusirie kemonyo gwakora gasikende abantu mbare ekero guchigusimeka Gisare kiga baguchi babe karibu anda kya kwanya gotema anda kiribu riringiri gokonya gusegwa yara iga gwasiara ribu no ni chingini chiguru ribu bagoteba ngakero siara tekero tabwatirio na ryo gusiara ribu na anda egeke kirio kuri lakini muna bono ikegio bonchore to kunyara gusiara ibu ge gokonya yaya to konya bono ribu gusiara kariaga kokuri na kwa bagusiara kabura kibono muneke goikobeke pamburio bono Gisare ngere gari gunara waete gwante binga kirakio anda kekia gotire gusema tukaya kerire no taite gucha kuri masalia korante byango kera ngurigeri Gisare kingi gochikabeka chinende yani kia yekuwa makia buna chingere chiri chiatoro anda ka yango tuwori Gisare kia ukikire kerengo kili userta likero kike kora twango boto bautu tomani gori Gisare na kike utatiga bono abakuru bari bakano bagasimikire chintatara chirie bikamago ba yani Gisare mata matukabo no tali aya maega aliakara bangine bagasimikire Gisare bikamago buna chingende bamanya kwa buna likuneni bagetigariri kwarorire bona kera bagatigariri bana kwa bana gutigariri kiaba mugondo mbaga kiabika chintatara pade Gisare nkirikiri kutatiga bone ekire sobo ekirbono ne kyobonchoreri bone ekitoko nyara kwa no gugitigariri ekibono kwa ruona andi kiasibo kana andi kwa ruoro bono anda kai kwanya gotemutika no ni chireni berura gitigariri ega chingende icho chigusime korona kichikwama nana gugitigariri aro tinte tinga imiriri
lakini rende bono gotiga ritingo nyara gotiga ribona sengencho kere kio bonjore bono te bayo tali gotiga rie sengencho Gesare kana na mone chiro koira bono bono ase kolenga no bumanyi bwa obuna kwa rasimekire Gesare gwetania emyaka 5 kwana gotema kuyeka chingende chiringo ye kuchire chiri chie Gesare ngende chiri koyekwa chingende chiri gosimeku nchiri koyekwa ngono chiye kanchi wansa buna ngende chinde chonse tinka gereti gosenchiansa buna ngende chonse ya kera karongo chiri chinga chingende gotika chiri chiri lakini renda sokuyeka koroko nana koigunga muntu yekira koroko ya igo naro na iyo neta kiro choteme riri to gocha sera undiende oto typing aki chinzi na tigareti ngakiyeka gosenga changa simeka kwa makwa na kuoko ayo lero serio umete na boko ero serio nabenga chinsaga nabenga chigote egero ero serio botu ndiko gochikogora ayo choteme era undiende ore tigareti chira inibere we tigareti oto typing aki ne tigareti era undiende asimegete no kwa makwa na kuoko ndi torenga ki mbuya ke kwama kora gwatira gabutura enda somo tumoko gwense sema tu kuira na sesema ya gatatu no chiko tebigoro yo bonchoro yo bokera mnando chegali abasani ba gwateba bachire gali bachakire kwa kera chitakire kwa ndechiro leno likule chimatatu tonya aliko batoko manyanga chinye niechi ngayo chikwaira nchiro kyo koira gotatiga barabu ba okonya nkoli koro monto ndo kwa esikera ndo chine chinyige gwata chigunibere gweta chigunibere kwa kurwa kora gwatera gabutura ngenda somutima kake gongwira na tole asoko chikotoerera omwancho murigereri yangagera tunogenda tutubwatia imeyo morobole Bw'Egesare minobonda astono yo mitoga iga ogosimeka anene mono chingeni chekenyeji echiakuburukani konda seri tukole lero nigasimegete Gesare kitwabirito kwanira kurumo chakano wekatwikira sensemo ya kabere yo mwali asto chiko cha sensemo ya gatatu asago chikotoerera mange igore Gesare kiga tetona somutima kake igo ngoira na tole Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakene kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwogo tonyora asoro gonko Bw'Egesare neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwenso bw'omugusi ebundi engia nigie korolekana ritukuri tangani ago ikase mirimo yao ne mashini iria gutumia gusobosera bw'emirimo yao nigo bokorolekana magega yo gutumia chimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonya chimashini buna meter saw machines cut off saw machine chi blow dry chi blender chi hoover chi car washing machines impact drill circular saw machine eruta machine chi battery chi machine chogo sonera chianga welding machines chi grinder chi power saw wood working machines chi chef cutter chi tinga air compressors submersive pumps chi water pumps chi generator chi solar panel chi engines chi electronic hood and plane ni chinde chinyinge batarire aseduka yabo iri asebara ya Kisii Kisumu highway imeyomo chokisi asamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 na boigo mbabwate duka yende angenebengia Family Bank imeyomo chokisi bakeresimi ase namba enoti isano na ibere noti isano na iseto ibere marakane gose enoti isano na kianda isano nemo inye isano na isano na iseto isano isato Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo n'eriya ya netball chi socks chi jasi chi tai chi chisukuru ao
naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amariko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumucho Kisii eyuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kiresi mirut ase namba enoti isano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asokonyora chi uniforms chozi nebintu byogukorera chigosori Omancho malire twasaire asensemo ya gatatu yo moroberio yigana nde yo mwayo asocho kwanira igoriye chingeni chiga Bw'Egesare andake asomoli myago chikotebya nganga ya gucyira chingeni chiyaye bunateba nga chigunibere ngwale kurwa gusandake bakaisato ya gucyocira yanda gutubwatya imeyo moroberio Oboremi nobonda tubwati gotera semetandao yitu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabana botomera SMS gotera senambira se screen yawo gabu ende tunyako batogusanga asobwamo kotorno molimo yoyito nimatenga gatiye binte binge Bw'Egesare ga okonya asi chingende chiri chayengo te abali ngango konya chiri asokorosye jibande gusoko guchiko ko heal gusoko konya kubwenya amaute nabo yakarto kolirya asi Bw'Egesare gigango konya kerige ntoyo kurunga detoxification amangana aligero gunga ruhaine nde kubwe bwate ngo konyere asensemo yo mubere ngo konyere binte binge na kwe no chiri chingeni cyoka igata lingeni cyoka no chingende chiri chaye ngo konya chiri ase binte binge eso mubere na no kolowa gusoko keanya amangane y'ubururi bw'isukari yanda ko tubwatya imeyo muroberi gasto gosemya mange na okumanya mange igoriye Bw'Egesare kigana na munni chingeni chinde gose andakyo Oboremi bondo bwao eyo minto mama kora tutebya sanara rwata yategoro ya mbole ya safi nando gataba nelyo go Dyson andake nelyo go linde ndoro kora tebya ngo obotoba utibwe lyo geli endo mo mulire nyako bagakumanyanga onyanda Dyson ngiyo konya onyambole ya safi ngiyo konya mbole safi yego konya iruka muna chinyeni echichara bacha changuse customer kwanyora mbole safi yekero chokanitiri ogoriri ekero kubika chinyeni chao konyora chirekiria chirabetese none keri customer kugura yani okoranga ene chinyeni nkugura bon anda kebona kwara ko Oboremi oboiga kura tutebya obobe bolyo gwetera gose challenges yo gwetera kero gusimeka chinyeni chiga challenge chiro chingwetero rekero ugusimeka chinyeni chiga oikoreme oro siasa yora ngabeire bia omana gosoa gwakibikamago omana gosoa kubika chinyeni echi one chi challenge chi nabo konyora tugwetera bono ngeni chinchi gosoboka chitabwati ryogo to konyara gochia bono andake gotatigie ryogo challenges echugwetera andake nkobere no hene mbura ya magena nkobere gitango gusomora kera kura to eresera ngo tumanye bene igoriyo chinyeni echi chiri chindi dichire chingi ya mugunda kero kyomura kera kero kyomuga sebinto bune bitoro bona mone Bw'Egesare gitagetumura kera kero kimbura ngeriko babubera kinyumuga umugasoiga igitagete Bw'Egesare gitagetumugaso bona gobana sebo mura kera ubwate kurubone wiki go pado chingeni china bachiko pado nabo Bw'Egesare ke yani chinga ina gudanya kubwa pado nabo konyora chike bwate tensega bana nande kere bijapi bona Bw'Egesare kire kiena bogo tibo gusimeka ngakiende yonse ngakiende yonse lakini ngitagetimbura mono yaya nakora tebi challenges kiriyo gweta tutebe ngwatebanga watebire ngane lyogo na kindi andake kero kyako berire kingi saba ni naba namba kabwate gasi yabo uko berire challenge kuliyo muntu gocha kwa esi ndo mwakane omuki gochie chiro ebintu bunebi Bw'Egesare kenche gombwate customer yana kero mbwate customer yana gocha twae como gose ndigyo muntu mwakane egere twae tugikuri ngubwatire ngabono giasabukire kibonete kwa ukiere ngetigara gegutigere gichugusarika nanyorera abantu babiri batanche ngukubwatira ne customer ne twakora twakora kitwamubikira chigunyoge ogendere biashara yote bayo bwate customer yawe turi kunya kuligi guswenda ali chiro teno chaki kuligi ngaya yanguli ngo bwato muntu gocha oira sobwamo bona ekero kuligereria buna bono gwatebire kwa rasimikire chinyeni chinde ne Bw'Egesare ki ekero koni Bw'Egesare na chiri chinde andake ngere kikilio koni buja Bw'Egesare mbiyan koni kubwa chinyeni chinde bona ase tusebe kere kie ngakio morakera andake konguti goli chia bwate ngakio morakera andake ingobere nga nobuya kuchikonya kera dio morakera konya chingeni chibolte Bw'Egesare nguguri kakere buya kera kinku ngole merekero mugaso kera kinku guru kere buya sana bona Bw'Egesare ngole merekero mugaso nande nkukuru kere buya nande kero kyo mugaso narike bwate market bona
ega ntongere kiri bagoteba gose andake no nje nimaite timaite gose na bionse bikarebo esale ngere kiri okwera guno ekero ukiyeka abantu abange mbagia ntiba ukuyeka kia bune bolgam ngota kuna kitali komereka ora tebya ngo gotoba uti Bw'Egesare eke gosimegete neki kende gose baro na kieke gose ngiya kogera ekero ukuyeka gese kero no gosimega yangu iyo ko naye kwarali ora tayango na kiye kuyeku nandi na kiye na kiora korenge babune bolgam Bw'Egesare eke kero gisialilio ekero gwakeri ko mugondo igako bikiororo sana kero gwabikirili ko kia igeika kwa makororo kwa manya gugikaranga yoringe ko bamuna polgam lakini bono kilio simigete frio getikete frio noni lio gotari kobeka bono nabe ko nyarekana nando kiana nditokeyeka byana ndipado nabage ko mune polgam eba totebe nuko ugotasialelio ugitigana nakoyeka bobe eba gona ge gotibukio me makuru mugondo naliko na pado ge uchikova eba kiro kerende asensema ya mariogo eba anda ke kora tutebia kora tuira bene guchima rotebinga ubuya bwokora uburimi bw'ikingiri cy'ikinyeje na mono Bw'Egesare mburubyo obuya bwo simeka cyenyine Bw'Egesare eburu obuya mono Bw'Egesare kekero gwagesimikire turi gupatisa kero gesimekete buya Bw'Egesare kekero gwagesimikire byo turi gupatisa none dagika igo kubwata imna gwasimikire kwabikire bintu byo bene okuganya wasoa gokoraki kwaganya ligeso gwachaka kogesariuka bono Bw'Egesare nkebwata obuya sana ekero ke maintain ti yani nata kere gento kende yonse no simeka ulasimo ke maintain ke mana ko buya to basa gusimeka gento gechwalo cha bwata bangatika kebe bono ekero ndigereti uno simegete gaiga Bw'Egesare ke nindo cha masosa gete gatika bira andaka ali gonya simegete gose niga emeri amasosa aya iga ayanda imereti ayanda ensimegete bono anda ke buna mete asi Bw'Egesare meneli sose tutuli maite igori koranda anda ke ndigo chugita chingeni echi gose na ndiko risosa rinte delika kerengo njake kondiro belibona ase ntaite kunyisimeka bono kuri tukora lyons naira nasimeka sintaite kusimeka bwana gali otigerete igari labwa diraba kabisa diko iremeli nyanda ndiake no bukombega ndire ngake kama nditerek bono bono inero ne nchirende gose ne chingeni chindi naro kunya korosio kwani sanda ke chi iso saldo na buli kobeka bakemyongo iso sango beka bakemyongo iso serio simegete na kiria okonyi na ryo bya bwa emboro gose oyo bwa emboro ana ke bantorira na maigasi Bw'Egesare kora tutebia ngo buna bono ndigereti abantu mbagaste kwa Bw'Egesare ke ngitakira ko yande chiro kora tutebia ngo nga anene mono mbantu kia bayo kuonera chingeni echi ngaichiko genda kuruga iga mugunga ekasame ane gocha tolinere sekenyoro lakini ndende telinge kuru town igo tolinera sekenyoro lakini bona kera bwatire Bw'Egesare muna kwao iga kwamba kage kure era ga kwa onda bosongo on stage ya iga yo kumwana linegunya njebona turi kumwana ya chiriba njebona nkumwana linegunya bono toigwana korenga na ibnuru umurimi na nayo maite bintu biri ogwetera mugondo kera lituko elinde likoranga Bw'Egesare kikiabeire ekera konye guni na gupima kuri nkianda ke yokoretera ni bake iri urake ko ekera korigereria ensemo yokwa umate ekero kwaire chinyeni kwaire ori nere nguchari kurigia bono goiko ochari nuri ogochiko koraki ogochikonia aitogania kwe erachiko koraki achiko yikia nere nkurigeria arabaye muna nkurigeria abana bono goiko mochari nere agochari Yono kuigwana na egera kuigwana onde taumia bono omwancho murireria egento gekuru kwanga Bw'Egesare go singeni chikuru kwanga Bw'Egesare ni chingeni chiri chikoira 12 to 16 weeks echine chichi wiki gekoira mugondo ende lyanya kwabaka kiabage kogota echine chi wiki totebe chi wiki imekenyeta kusene gochakire mekenyeta to bakene buno yoko no guchikwera chingeni chiagotire yakara kurigereria buno muri mitanya ariko baga gotwerera eli korengana Bw'Egesare gosekorengana ne linagu amone ne chinsaga igotokoranga
chingeni echio akarokori lyo ofoto bauti bwae chinsaga ngole merikiro mugaso ande boigo chinsage yani Egesare ngole merikiro mugaso ande boigo Egesare ekeiga ngoirekere amatuka mangake kubwa chinsaga gosanda kelinagu nande buna nyariko bagagoterra onyariko bagotebia mangi igoro yobole ndio bwo chingeni echiga asa nyariko bagotebinga mariogo na rugwaka elinde Egesare kiamenya kobage koroka nabya nande nake asomwa nchumo lile gentogere kurunga post harvest interval egente kinage kwana eneliogo lyogo una kwa wasiarira yaganyera undinde nande abantu mbare abandi abanje gukora kwagura chingeni kwa nyachibwa tosene lyogo gosanda ke kwaranga chi omuntu goteina chingeni chi chesare tulio tingochia uno muntu ukani kora tika kiara lyogo liri ndibwante gukora amatuko gete mugondo matuko saba kutakira tutobaka saba lyogo lyame gusena ndi lyame kwa wiho ni wiki kwa mya kwa chingeni chiri andake asoli gochua mapema alingatia marwaire to gushitwa bekase mibere yaito ese ngicho tari kuganya matuka yere kono mulimi gukora uburimi oboiga ko gusiara lyogo elyo nchali yo mino kanyama tukaliere umaye kwa chingeni elinde linyako bachigo gochire chiro chiko konya olyogo chigo chiria elinde tarwara elinde tolendane 20 asobwamo una tono yo minto igana gande to to raigo yo busimeki Bw'Egesare na namo na gande to manyanga erenga yako irabona ko igura tebire nabwate umuntu gochomo goli asobwamo ende naranyora enibo ya kira lituko kwane gentongero taratebi kora tebiango asobole ndio Bw'Egesare kurumo chakano ituko liwa getege kamago akomo elio mbole ndikibuko ganirugatia wantu ngo tebye lyogo gwatebye nokwa kura tebye ngo nande mbole ndikibondo kwa osaba ibingo babali getango muchiko bakamambe chonyoro muibire kura tebye waibia sitambali getango nonya nasenene kichinyeni chao buna kwaira nande bado nande esikwa gwatigera no gocho chinyorero chibwatire ntuntu bwate mangana inga gukwa nyarebe nera chai umuntu nkabwechira ni oracha agosabe ngangane nkundi omwaire gosamote goikirana ochikoliera ntu mangana yuga ntu ntokaretiki ntobwati ntu tobwatu borendi obotimu kegima bono ana kora totebia nga Egesare kiga gusumeka ndikyaberiga okonya gutatiga bintu bindi bya kawaida bitona litenga na bera okonya ori sukali na kende ana kasimya ke 5 Egesare gya okonya ige ntura inyule nayo tebenga nichi obulimbwana bwichinsaga bwankonyire oburimi obwana Bw'Egesare bwankonyire sana asenge njonko gendera lyande bono munankwa igebese yana munankwa yabene nanyebeke kyombe akera nanyebekire kyombe nanda nasaba abanyakyombe kibese chirororo naimuka nimbegeta abana bane secondary abana babiri yo mu form 3 yo mu form 1 egere chiangendere iri abana abo mbaka boniga bono anda ke bono kora tebi gori Egesare kiga ora semya ngo muliro lesiko gali amanyo kuya bwosimeke Egesare naende boigo momoyo nera cyokora ubulimi bunga buno buga kora mukwanira ngeli ngeli nyako bagakumanya njoyo ngo tukurundi Steve abangina ba minto bonse mbaka bali mugondo ngo tukobatigere ngane yega oboremi bwechinyine oboremi obya sana nainde otalemeti njerateyo egasi negasi no simeke mboga yao no simeke Egesare ke bono munansimeke tega toli na Mildred yani tigango tebi unoboremi bwa mana kubwa kende gyonsipi igobono kende nkeyo ndanyara gotebia abantu ba minto kutatiga oboremi no bwa mana bono gotebe katiye bintu biri gotatige gasi yao bisibuna abandi bakugani no oboremi ne gasi ane gokonya buri nanyo oboremi ne gasi onye tosomete togotakochi kwanda obisi onye ngwasomete bono nche nere karamu yane bono ane tabanga gosomete oboremi no bo oboremi era na ba okoro bo monde kiagera oboremi mugonde tutete kiringa some no twara tipso manyanga ki chinsaga metinyere chikuire Egesare metinyere chikuire wasimeka kwa batia machiko na bakwenda no nigale sibali bakonya malio gosaba agriculture batenete amangana agriculture bali extension officers bakurukwa nabo bagogotebia igoro y'oboremi oboiga andake nonye nintu ngora twara aba extension officer timetyo mwacho muri yose ngora ligere asomoro bali to twara tole aba extension officer gose abamanyi bali boboremi bali tokoleta banyako bagotebia ngonye ni Egesare ke na kigosimeka enga kiende na ndento chito chine extension officer atotebi igoro y'Egesare atotebi na kiyota kirusimeko sichingini chimetinya 3 na kiboigo chigosimeko mbia mono mama soko twanchira gutara bakamugondo kwa ugaiga asugwato irobo semya na nito amanyiri gori y'Egesare nande boigo kwikega kiende nto chito cha singeni chingao no ane lisosa onyako bagotebia mangi karibu sana asante aya
mwancho ngorire lyangagere tugwatugwatirie kuri twachagete umuchakano bw'umuroberi yoiga goikabone gatwikire omoelio oyura sensemo ya gatatu asitwa kulira so muroberi yoiga bw'Oboremi no bonda asogocha botambiri tukulia Jumatatu ensemo ni nusu cia magoroba nabo igo oirorirwa tukulia Jumaine cinsa isana ibere cia mugaso ganda gotobwatia imeyo muroberi yoiga nge tusangaso bwamonyo gotete ngutari bakamugondo kwao osando cia sotugete tugo yao ayonse nabagokiraniwa ekero gwantumire SMS ngege igo gwetera sina mbira screen yao gabu osanda kekero gotorigiria sensemo ya Facebook buna Ndizi TV News Digital osanda kekero gotorigiria YouTube buna Ndizi TV News nabo gotumira SMS insagari inde zinyako batogotarira etusange asobwamo koikinga tiende naende imeyo muroberi yoiga okore togotamira nchimildred mumanyi bye bye.